Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizka Ferdiana, mahasiswa dari Stik Kesehatan Tangerang. Di sini saya akan melatih pasien untuk melakukan batuk efektif untuk memenuhi tugas KMB PKK 4. Selamat pagi, Bu. Pagi, Sus. Bagaimana Ibu keadaan hari ini? Sedikit kurang baik, Sus. Baik, perkenalkan, nama saya Suster Rizka. Saya yang bertugas dari pagi hari ini dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang ya, Bu ya. Boleh diperkenalkan nama Ibu siapa? Namanya Puput. Baik, Ibu Puput, hari ini saya akan mengajarkan Ibu untuk melakukan batuk efektif ya, Bu ya. Tujuannya supaya Ibu mudah mengeluarkan dahak Ibu ya. Bagaimana, apa Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Waktunya 10-15 menit ya, Bu ya. Tempatnya di tempat tidur Ibu saja. Kalau begitu saya izin untuk mencuci tangan dan mengantar alat terlebih dahulu. Ya. Permisi. Baik Ibu, seperti janji saya yang tadi, kita mulai ya Bu latihan batuk efektifnya. Alatnya di sini ada air hangat untuk minum pasien, ada tisu, ada pot sputum, ada bengkok, ada sarung tangan bersih. Pakai sarung tangan dulu. Kalau sudah terpasang, kita pakai masker terlebih dahulu. Terus kita atur posisi pasiennya semi fowler. Terus saya bantu ya Bu ya. Oke, posisi pasiennya kakinya agak menyilang. Posisi tangannya memegang perut. Setelah itu Ibu boleh tahan nafas 1-2 detik lalu dihembuskan lewat mulut ya Bu ya. Oke, boleh diturunkan dulu maskernya. Oke, kita baca basmalah dulu ya Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita mulai ya. Boleh ditahan. Tarik nafas. Tarik nafas 1-2 detik lalu hembuskan lewat mulut ya. Kita mulai. Tarik nafas. 1, 2, hembuskan lewat mulut. Tarik nafas lagi. 1, 2, hembuskan lewat mulut. Nanti kita mulai batuk efektifnya ya Bu ya. Nanti darahnya dibuang ke pot ini ya. Boleh dipegang Bu. Kita mulai lagi ya. Tarik nafas lagi. Keluarkan batuk kecilnya. Satu kali. Oke, 1 kali lagi ya Bu ya. Nanti dikeluarkan batuk besarnya ya. Tarik nafas. 1, 2, batukan. Oke, sudah. Oke, diminum dulu Ibu. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Bagaimana Ibu perasaannya setelah dibatukan? Perasaannya agak sedikit lega. Baik, kalau begitu kita bacakan hamdalah dulu ya Bu ya. Tindakannya sudah selesai. Alhamdulillah. Nah, setelah itu saya kembali ke ruang perawat ya Bu ya.